Hi, is me éta ha mi fi blian agus ha min drast ik an tai ans na herig. Nu na mi an tai ha mi ag slomarostig an curs TV ach leis gwel hulkal dal chodrol ha mi ras agus Haniel kal mi jale. Ha mi vi jachi is an dagjachke is Haniel kal eens nach dagurst tron dagjachje nat ach gaan voelen naar kom brusten. Je go brusten. Ja, zij zelf je moejies haten. Kan je moving on? Hey brusten, ga je erg het met zo'n voeduur. Ga je operaken met zo'n erg het aan. Ga mi strie. Ga mi go doen ik ga mi strie. Ga nu ik TikToks kijken. More importantly. Ach, jee, zo voel me vuur. Billy Jigelhast. Ha min dochas rutan ur warak rutan ma nach mi phone hon. So yeah, chi mi riesce.